Zedún niki Rohingya mozolum baf báiyain fura duniyair zaga ba zaga fura duniyait asé, kona kona. Arkanor bútore óite, Bangladec óite, Indonesia, Malaysia, Thailand, India, aró beca beci asé dec ókkol añára ze zagat héçe óite. Allah subhana ze ze decót asé, decót asé, ain kanun mani. Allah subhanahu wa taala iyót asé. Beggúnor ocánti, ferecani, musibotoré dur gorí di Allah iyót asé. Fottí ekzonore Allah rahámot loiyóre, añárattú Allah baade ar honikka nái. Allah iyót asé, beggúnore cántir sáte ocánti, ferecaniré dur gorí di, rizuk ókkolore asé fárat gorí diyóre. Allah subhanahu wa taala beggúnore asé cántir sáte afiyat sáte asé rakíbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk, amin. Báiyain ókkol, ki hoiyúm? Eçé inor mazé matiyaré honó, social media mazé honó hotá honó añárar faida no óibo, bazi ókkol, kiyólla? Añárar bútore añára asé. Rohingyar bútore Rohingya añárar nái. Kiyólla? Fura duniyair mazé añárar ocánti, ferecani, musibot. Fura duniyait asé, dur dur sai sai, hár zagar mazé asé Rohingyar asé. Hondillat asé. Ferecani, musibotot, ocántir mazé. Kiyólla? Fura Rohingya honó háraf de no, hoggúa de asé cóitan ókkol, munafek ókkol. De asé tabbe dalal ókkol de asé, inor zoriya de asé, fura Rohingya de asé, aijja de asé. Hondilla de asé, barbad tabai, zikka zikka de asé. Lati adde mutki zikka zikka de asé, hondilla de asé. Halot solodde duniyair mazé onora dekór. Kiyólla? Ziyan niki Allar hókum, Rosul sallallahu alaihi wasallam, Allaye hókum goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé, gorí giyé jihad fi sabilillah, yián eri di féli. Ziyan niki de asé, Yahudi Nasara de asé, ham ókkol dóri ar de asé, tabbe dalali. Baade foicá loi ar de asé, añára de asé, foicá lla mori zargói. Ziyan uggwá de asé, bála manúic de asé, koumolla ham goríbolla hoiyaré de asé aiyaré. Híba de asé dhoóñr uggwá de asé, Feruon adde Nomrod boni zagói. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja de asé. Fura duniyair mazé añárar háiyator mazé dekkí. Zedún niki de asé amam báiyain ókkol asé, beggún de asé cótkara de asé 98% de asé ettefak óil. Hodún de asé elómdar, ziín niki mastor, ar hodún de asé moloi. Eccamis fonná fori ar de asé tabbe dalali gorón. Baade asé ar kessú de asé moloi nam diyaré de asé mosjid madrasa loi fathafati gorón, baade ze honó hotá de asé hamor de asé óito no don. Inor bútore de asé, inor zoriya de asé, aijja de asé koum de asé tabahi de borbadir mazé. Cót cót fati banai. Ki goijjó? Rohingyar faida dinottú din sifir, zikka zikka. Fura duniyair mazé ziín asé, iín de asé lati adde mutkir girós. Baade asé ze kessú niki za kessú de asé mal doulot asé, iín de asé ze ze decót asé, hé decór mazé de asé nissó nabud, hótom ói giyé. Kiyólla? Hás gorí de asé añára ze zagat accílam, hé zagar mazé añára Rohingyattu de asé cótkara de asé 80% de asé 90% gór accíl. Ehón de asé cótkara de asé 10% gór táibo de, 80-90% gór hótom ói giyé. Héndilla fura zaga ba zaga, fura duniyai. Arkanor bútore héndilla no niya? Te keén añára dinottú din ki sifir zergói. Hodún Yahudi Nasara doroza baijjé baijjé, fet fali fali. Koumolla ham gorer hoiyaré de asé. Ze honó uggwá hók jamaat uçí faré de asé, keéngorí de asé báfi felibo, tobah gorí felibo. E sintar mazé, fikiror mazé. Kiyólla? Íntara fet fali no faribó. Zodi aijja fet fali faitto buli, Yahudi Nasara doroza no baijjaito. Zibá niki hók jamaat asé, íbaré de asé. Filmiya de asé, cóto mas de asé, 98% maincé de asé sát dil de, híbaré de asé, aijja de asé, óito no de. Toi fura duniyair mazé keén óiye? Rohingyar mamala thánda óiyaré de boro goddé loi giyé de no né? Hone ki hín lone, hín gorom gorom de asé. Fura duniyaittú modot loi 2 lak, 2.5 lak manúic de asé, boniyaré de asé. E Rohingyar de asé masalar hól gorí no faittó né? E zalem terrorist, military terrorist Mogore baijjai de asé, hótom gorí no faittó né? Ze uggwá niki hók jamaat uiththé, íbar fisali de asé, hoto cót cót fati de asé, fet faledde. RSO goru sur, baade Islami Mahaz, baade de asé Nobi Sinna sur, Nasrullah, baade de asé Munna, hoto zaitta de asé Abdus Salam Dahait, hoto zaitta hín Dahait ókkole de asé. Keéngorí de asé hók jamaat íbaré de asé tobah de borbad goijjé de, aijja Rohingyar maa boinaindóre de asé keéngorí rep goijjé de, haitté de, maitté de, Rohingyar mal doulot hótom gorí félaiye de, hé zalani de asé. Hínor mane, hínor bodola loibolla de asé. Baf báiyain de asé, zettór mazé de asé, hók ot mazé laimmé, héçe bútore de asé, dhoóñr dhoóñr munafek ókkole de asé. Ziín niki elómdar Yahudi Nasarar doroza baijjar, hítara de asé kini kini. Ziín niki de asé, hottóttor de asé, Fozol Kubijja tará de héndilla héndilla, Suhailla tará héndilla héndilla, beca beci manúic no né. Niyalai, niyalai, niyalai de asé. Keén goijjé? Abu Alam Azad Tazad, ítararé de asé, de fati, ziín niki de asé, RSO goru sur ókkole de asé. Ítararé de asé, foicá di kini kini de asé, de nissó nabud goijjé né no goré? Cótkara de asé 98%. Ar duniyair mazé óibo, óni asé né ar? Zalem terrorist, military terrorist Mog. Ki zar ki zar basi zargói. Añára Ruáingga kiyólla, dinottú dine sibiror mazé. So, ze zulumkar, ze niki dase zalem. Genocide gorí baade dase, te dase aijja Min Aung Hlaing. Aijja dase, te dase president boni giyói. Tará hone ki gorér né? Ziba niki dase Zaw Min Tun accíl, hite dase baki no boni dase uitar bannai gorér. Beggún dase zalem ókkol ódde. Inore dase saat dedde hone, zin niki tabbe dalal. Aijja dase maa boinain dase fura duniyair mazé rape, fura duniyair mazé rasta gáte dorjat. Fura duniyair mazé dase marer, hárer, morer. Refugee camp or mazé ekzon ekzon dase hárer, kidnap gorer. Bangladecor mazé zin niki dase gunda sanda dase, Bangladecor mazé hoó manúic dase, Allaye dase beggúnore hedayot douk. Beci issa dase sudda hait hín dase, hín loi añára Ruáingga loi mili dase. E Ruáinggare dase kidnap gorí dase. Kengori maredde, endilla dase, zin niki dase hammam ókkol asé. Hínor dase gator mazé dase félai félai dase faní, mari félai donor fuain suain dor dor manúic ókkol kidnap gorí gorí. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Endilla ódde ki hoiyum ere? Iín ar hotá hoilé dase, iín loi ar hono faida no óibo, baze ókkol. Ruáingga dase. Eén ekkán dase time aái zaibo hoilam to, hín ódde aái giyé ódde. Maa hebolla bad no óibo, honikka dase dud dud sai sai, honikka dase corfon no dibo. Fura duniyaittú dase ódde Ruáinggar hotá fura zaibo. Kiyólla? Hín hetó din dase Ruáinggare dase gom no lage fura duniyair mazé dase. Aijja 8-9 bosór, 10 bosór ói zagói fura duniyair mazé, 50, 60 bosór, 70 bosór ói zargói. Engori dase zulum honottún ar, engori maa boinain rape honottún ar. Fura duniyar dase Ruáingga dase miliyare dase, dui sair fallak dase miliyare dase. Hokkor jamal ere dase, lari sural ere dase, lam jam buli dase, aijja Mog bagi hodún dase, Mog hín hodún dase, dec loi feli baijje. Añára kiyólla, ekzon ekzon fata fati tala tali di, ducmona ducmoni. Bana dase foicár kiyal, maa boinaindore dase rape gorí maa boinaindore hodún besi feli baire añára foicálla. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, baze ókkol. Hotá beci beci lamba ói zargói. Ki hoiyum? Añárar nosib. Fura duniyair mazé zeçé asé, eçé dase. Bikari adde dase, bikari. Honikka maa hebolla dase, corfon no dibo, moómikka, ze abasta ói zargói. Fura duniyair mazé dase, haçahaçi, maramari, dóradóri, añára Ruáingga, zikka zikka, dud dud sai sai. Zikka zikka dase, lati adde mutki. Kiyólla? Añárar ziyán niki Allar hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hukum, torika, iín bidi filiyare dase. Duniyair kuna kuna dase cánti óiye de, hono mikká dase añárar cántir zaga nai, Arkan bade. Baze ókkol. E halotor mazé dase añára zaiyum de hín dase beca beci hoir. 2-4 lak dase, lak 2 lak dase manúic dase boni. Maijjaiyore dase, baijjaiyore dase, terrorist, Mog terrorist mele noóile duniyaittú basi noóile duniyaittú fura zaiyum. Héngori dase, lammil de hokko jamaat ibare dase, aijja héngori dase, Bangladecor dórai di, uçé dase, asé dinore dase, foicá loi kini kini dase. Héndilla dase, zin niki dase, RSO dase, maa boinaindore kengori rape goredde, zulum goredde, hondilla gori Bangladecor hukumot loi ere dase, zin niki dase, zalem uggwá hukumot accíl Hasina bir, zalem sorkar híbar loi mili, kengori dase maa boinaindore zulum goijje, rape goijje de, zulum goijje de, haitte de, maitte de, maincór mal dolot. Hín dase, aijja dase, hodde añára dase, Ruáinggar hókkolla lammi. Ziba niki dase Bekar Uddinnar bái, Reza Uddinna, yá dase tar bafdada dinna, dase gewa hókkor dol dóri dase, eto boro uggwá dase yá aru fura duniyar Ruáinggar dase uggwá dase pele, híbare dase, dóriyare dase ki gorer? Maincóre dase, buzai buzai dase, yá dase tar bafor dinna hókkor dol dase híba dóribo foribo. Híte ki sair ana foicá faida goijje né? Zin niki dase ódde Ruáinggar ham gorí buli ere lami ere. Akerottu dase dor dor dase Ferowon adde Nomrud boni dase. Ruáinggare nissa nabud gorí rastar mazé félai diyare zagói de endilla ere añárar koumor halot. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, baze ókkol ki hoiyum. Añárar koum ókkole dase kengori dase dhoilla bodhoilla dase tara na toite hodo dhoilla buzai hoite hodún dase mehnot gorí dase. Ruáinggare buzai ere dase aijja 6 bosór, 8-9 bosór, 10 bosór thánda ói giyé goi. Fura duniyai dase hono yodi no sarai. Honike hono moómikka zaire dase honike hono corbot dudon no dibo Bangladecor mazé ziyar táibo né ki? Honike dase endilla matat táibo né? Toi zin niki dase ektu nam diyare dase yodi no sarai dóra zaibo, ektu alat táibo, Ruáingga dase dinottú sine sibiri ere, ze decot asé, he decor mazé hótom ói zaibo, Arkanot gune Arkanot hótom ói zaibo. Hono uggwá dase hókkolla lamile bútore dase, beggúne bera sora zori nissa nabud gorí felibo, e halotor mazé fura zaibo, baze ókkol ki hoiyum. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah dase, beggúne hedayot dok, beggúne ettefak, ettehad ere dase. Asé uddún dase, mili ere dase, Ruáinggattú dase, kessú ne kessú dase, azo dase, kessú asé, moómikka zaire aro sibiri zaibi. Sibir bade ar kessú no táibo Ruáinggattú. Etolla Allah ye dase beggúne hedayot di, beggúne ettefak ettehad ere dase. Arkanor azadi loibolla, mosjid madrasa dase salu goribolla, maa boinaindor dase izzot basaibolla, mal dolot basaibolla, Arkanor zobin dase añára sára zaga, duniyair mazé hono mikká Arkanor zobin dase basai, añárar zobinor mazé añára dase zaiyóre cántir sáte zai faribán. Allah subhanahu wa taala beggúnore kobul gorók, beggúnore hókumot bani aré de asé, fottí uggúa department or mazé lami aré, department or mazé de asé ham gorí, keéngorí de asé, ekkán de asé rastri banai aré de asé, Rohingyar azadi loibálla Allah kobul gorí louk. Shukran, jazakumullah khair. Añár torfóttu honó hotá hoilé maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah, jazakumullah khair.